Unnulluartoq eqalunniartarfitsinnut pigatta qanoq qasusimatiginera aatsaat misigilerpara, tassa nunamut tummaraluarlungalu uppingajakkama. Ajornaqimmat qaarsumut ingillunga anersaartoqqaarallarpunga. Nipiliortorsuaq tarrikkatsiguli ingerlaarnarput tamaat oqartoqarsimanata qangami iluaallak aappannguara oqarmat: Qasuerserniarallaat, uanga majussuissaanga. Akinngilaraluunniit tassali qasusimaruttorama. Uninngaleriarama soorlumi silaga taarsiartortorluunniit aappannguara majussuisoq isigigaluarpara ikiorusukkaluarlugulu nikuinnissannulli nukissaqarnangaluunniit. Tassalu tuniniaallattaaginnarluta qaammat missiliorlugu eqalunniareeratta angerlarluta aliortorfipput taanna tulaffigeqqissimanngisarput paasisassarsiorfiginiarlugu tulaffigerusulerpara. Tassungalu killillunilu ikinngut nikuippoq oqarlunilu: Uunnaavikasik ikkutara sooruna qalanneq ajortoq takusalaarallarlara. Igaffimmut anillatsiaannarluni qaaqqorpaluppaanga. Alakkarinnilu qanoruna oqalersoq: Ikinnguna, uunnaaveerserpunga. Takuat, oqaluasaaleriarama immaqa igalaakkut isertoqarsimavoq uunnaavillu annillugu. Ilami inoqatigut, sulersunukua. Atagu anillutit alakkapallariarit. Peqqussutaat malillugu anillunga qineraluarpunga. Kisianni inummik takusassaqanngivippoq. Igaffiata igalaava ikersilaarluni qarsorsarsimavoq. Tikkuarpaa oqarlunilu: Tassa silattornikuungaarami qarsorsartua ikkuteqqissimavaa uunnaavinnguara nutaatsiarsuaq anniseriarlugu. Asululuunniimmi nipaarsaallaqqissimaqaaq. Qujanaqaarmi igaq ilanngussimanngimmaggu. Taama oqarlunilu igap matua kivippaa tikaagulliup neqaa iluaniittoq pujualaaramiliuna. Tassani periusissaaruteruttorami aperaanga: Ikinngut, illimmi pisorpallannguamilluunniit tusaaqanngilatit? Akivara: Ilaana, tusaaqanngilluinnarpunga. Igaffinnguata iluani suna tamarmi ersippoq. Qineraluarpugut kisianni tassa uunnaavik ikkunneqagaa peqanngilaq. Ilami inoqatigut, sulersunukua. Ikinngut oqaqqippoq. Taava malitsiinnarlugu igaffimmi ilisivik mapperpaa. Ilisivittaani qiterlermi uunnaavik erseqqilluinnaqaaq. Ikinnguna, ilami uangapalaarsuaq. Tassa utoqqarmut taama sianiitsigilerpunga. Uunnaavinnguara imermik immerakku ilisivimmut ilisimavara isumaqarlunga kissarsuummut ikkullugu. Kiaana aamma puiguusersimagaanga. Ilami uangapalaarsuaq. Inoqatinnguakka sunngitsut susoq pasillilerlugit. Kanngunarsooqaanga, unataqinnga. Annuttorujussuulluni taama oqartorlu illariarpunga. Taannaqami illalerpugut. Illarunnaamigatta ikinngumma uunnaavini ikkuppaa kissarsuummilu sakkortusaataa fiiaramut pisillugu. Ajortuliortitsunnguaq qalapallanniarit, taama appiullugulu talikkut sigullunga inimut eqquppaanga ingikkamalu skåleerlunga ima oqarluni: Uunnaaviup tammaraluartup nanisaanera skåleerutigisigu. Tassani issialerpugut tikiumisaartitsilluta illariallattaarluta. Ilami uangaruusarsuaq. Oqaatsit taakku ikinngumma qassinik anikkaluarnerpai. Illalereeratta illarluaannarniarta aliortuakasiup nanginnera pinnagu ikinngut oqarpoq: Qaa, takuniaanerit naaqqaalaarallaak. Naaggataani pinianngilara, illartikkiartorlutit una aggersarikkit. Takuammi illarnanngitsumik eqqartuileraluarama uunnaaviup illarnartumut sangutereerpaa. Illarnartut nanginnarniarlakka. Tassa taamani aappannguaralu tuleratta pujoorilluta tarajorteraluta panersiillutalu perlukut amerligaluttuinnarmata nuna itisuumik assappara perlukoorfissarput. Sunaaffa aamma ilimaginngisannik uannut nanngutissaq. Perlukut tassunga ilioraraangatsigik sioqqanik matoortaraluarpagut, kisianni tassa sapiaqanngitsut niviugassuit pulattarfigiuarsimammatik quperlorsuit nuiorartuartut takusarpagut. Unnuit arlaanni taarsilaartaleriarmat naneruutinnguaq ikillugu kissartortoreeratta qameriarlugu innarpugut. Asarujoornialikassattugut eqqatsinni terianniakassak moorpallattorlu aappakasiata qangali akerpallareerpaa. Aappannguara pilerpoq: Piliannguagut immaqa aallarussortukasinngorpai. Taama oqariarmat qinngariummerlugit kummikka atipajuinnariarlugit ilupaqutaannaq usi siilikinik sinngusaannaallunga illariarpoq. Tupikassatsinnit anillungalu taarmut qissigalugit pujoorivitta tungaaniit qimaallutik timmut aallartut ujaqqamik miloriaraluarsinnarlugit uniorluaasariarakkit kamaammerlunga tungaannut arpaannaq aallarpunga qanormitaava angujunnarakkit. Aatsaat aallaruttorlunga taamak silarsuaqaraluanngilanga, tassunga assagarsuarmut quperlortuumut nakkarama. Taannaqami makinnialerpunga. Assakka illuttut perlukorsuarnut maggukkaangamik qangami quinarujutannguarsi quperlorsuit sioqqallu aqqutalugigaangakkit. Tassalu kummikka aamma maggukkaluttuinnarlutik. Taamalu sinngusinnguakka siilikit erligitigalugit illariarpoq. Kiisa misigilerpunga aappannguara torlulaartarlugu, soorlu avanngarujussuaq taamaalluni nipaatutsiuppoq: Sumiippit? Assakkap iluani quperlut akornanni, akissulli nakernaarpalukkaluassusia. Taamaallunimi tikillunga qilummanga qaqisukassaavunga quperlorsuarnik siorarpassuarnillu suunanga. Soorunami ingerlaannarlunga tupitta ataani kangerliumaninnguamut aterama immap killerpiannguanut ingeriarlunga kummikka peerakkit ilui quperlunik sioqqanillu ulikkaartut errortuussapajoriarlugit tununnut iligakkit ilupaqutikassakka peerlugit kinisaakkakkit qaarsup qaanut miloriutiinnariarlugit sinngusinnguara siiliki uinequtikassaga peerakku kinisaatipajoriarlugu timmut miloriullugulu imaanut avalaannarpunga sutannguerullunga ikkattunnguummammi. Qaqigama qiiaamillarlungalu qangami qujanannguarsi aappannguara oqarmat aana allarutissat, kisianni sumik illarusunneranik malunnartoqanngilaq. Tassani allartikutsoorsinnarlunga qissigisassaqannguannginnamalu ilupaqutikassakka kummikka siilikiutinnguaralu qissiminnagilluunniit tupikassatsinnut majuarama aappannguara innaqqereersimasoq innarfigiinnarpara. Imaallaammi asarujoornerput terianniaruusakassaat kipititaat nangipparput. Unnuaammat piiakkakka aqaguani aappannguama erruleramigit illariarpallattarpoq. Tusartarpara qularnanngitsumik tikiumisaartitsisoq. Sianiinngitsuusaaginnarpara. Illartareerluta ikinngut oqaluttuarluni tassunga killinniariartoq Uunnaavik nalunaallivilluni igaffimmit siggarpallappoq. Ajortuliortitsisunnguup qaaqqorpallappaanga ikinngut taama oqarlunilu igaffinnguaminnut anillappoq kaffilioriartorluni. Ikinngut kaffisortinnata tamusseqqaarallarta ilaa, taama oqarlunilu akinngikkinniluunniit tikaagulliup neqai pujualaartuinnaat eqquppai. Nerivugut akornatigut najullattaarlugu ilaannilu illariartarluta. Igaavi mamarluinnarput. Taava nerisugut ikinngut pilerpoq: Tassa ukiut 18-it aappareereerluta aappannguara toqummat alianaqisoq sumillu qitorninata. Taama oqarlunilu qullingiarallarpoq. Kræfteruusaarsuumaasiit taama taasannguatsiarmassuk. Ikinngut unitsiarpoq oqarneq sapilersutut. Utoqqatserpunga asasimangaarakku taagaangakku taamaattarama usiuffalimi qaangissanagu. Paasilluarpagit Ikinngut ukiorpassuarni marluinnaasimanissinni eqqaamasassarpassuaqaravit artorsaateqarninni misigeqatigaakkit. Allatulli ajornaqaaq uagut inuunermut naalagaannginnatta. Kipitippaanga oqarluni ilumoorputit oqaravit uagut inuunermut naalagaannginnatta. Uangakassak nikanartuugama aappannguara malikkusuinnartalerpara kiserliortaqigama. Ilittut ittunik inoqateqanngikkuma inuunera suli ilungersornernerussagaluarpoq. Takuat illit ilassilluartaramma uangarujuk suunngitsuusunga. Aqqusinermi naapikkumma kisianniuna ilassilluarlunga naak inoqaterpassuarma naapikkaluaraangaminnga ilassinngisaannaraannga sorpajuttut isigigunarlunga. Sorpajuugamami sulisartuinnaq ataqqinassuseqanngitsoq. Tassunga killittoq kipitippara oqarfigalugu. Ikinngut tamakku pinnagit sorpajuunngilatit inuuvutit qarasarissoq. Uanga ataqqisakka tassa inuit sullisinik atisallit. Taakku eqqaasittarpaannga inuunermik sulilluni atugassamik oqaluttuullakkit imaluunniit oqarfigilakkit meeraallungali piniartussatut sungiusalersimagama pinngitsaalisaallunga ilinniariartortitaanerma tungaanut. Pinngitsaalisaallunga ilinniariartortitaasimanngikkaluaruma immaqa aamma ilittorluinnaq maanna issagaluarpunga. Immaqaluunniimmi qajaareersimassagaluarpunga taama angalajumatutigigamaa. Soorunami maanna atukkakka peqqissimissutiginngilakka. Anniaatigali ataasiinnaavoq. Tassalu inoqatima ataqqinartutut isiginiartarmannga soorlu illit Ikinngut. Ataqqinaravimmi ataqqivatsigit kipitippaanga. Sooq ataqqivisinga nikuillunga nilliukkanni Ikinngut soorlu uloriartorluunniit. Sooq ataqqivisinga ilinnit ataqqinarnerugama. Inuiaqatigiinni innuttaavugut tamatta. Suliavut assigiinngillat taamaattussaagattami. Nunatsinni innuttaavugut assigiimmik. Kukkussuteqartarpugut tamatta. Isumaqaqinak uanga ilinniartitsisuugama illillu sulisartuinnaallutit uanga ilinnit ataqqinarnerusunga. Ilinniartitsisuunerma saniatigut allanik suliaqartarama ataqqeqqusaarlunga pinngilanga. Isuma taanna taamaatinniarsiuk. Taama sukangasaartiginissara ilimagisimagunannginnamiuk Ikinngut nipangerluinnarpoq. Oqaratalu sivisujaamik issiavugut. Taavali Ikinngut akinni nikuippoq saamalluinnartumillu assani isaallugu oqarlunilu: Paasivakkit Ikinngut, allamik ilanngilaa, paaseqatigiippugut. Nerisarput aallarteqqipparput. Sajuttuinnaavunga. Anissallugu nalunaaqutaq qiviarpara. Anissallunga nalunaaqutaq qiviarpara qulinut qiteqquttoq. Ikinngut, angerlartariaqalerpunga, qujanaq unnuk manna, ulloq alla unnusserumaarpugut. Qujanarmi takkutilaaravit, kaffisunngilagut-luunniit qalareeraluarpoq. Taama oqartorlu assut utoqqatsiummerpunga. Unnussernerput nuannernialeruttortoq tamaat aserorpara Ikinngut pakatsisillugu. Qaami kaffisoqqaarallarta, aatsaat imaasivoq. Taama oqarfigianni tiitorfiit marluk eqquppai. Kaffimik kuisivaanga imminullu kuisilluni. Kaffisuuppugut nipaqarata. Unnussernarput aallartilluaruttortoq aserorakku qanoq iluarseriassallugu nalulerpara. Tassaana taaniaraluarakku ikinngut nipigisaartunnguamik aallartippoq qangami qujanannguarsi. Qaa suna? Tamatumuuna sallaanniavillunga aperaara. Aappannguara peerutereersimalersoq atisakassaakka toqorunnaarluinnarmata qarlissiniarpunga. Uannut naleqquttunik ujarleraluarama nassaasaqanngivippoq. Taamaallaat tamakku nerukitsorsuit taamani pisiassaaqqaalersut. Pisiniartitsup pilerpaanga. Tassa tamakku kisimik maanna pisiassaalerput mutinngoramik. Ajornaqimmammi nerukitsorsuit pisiaraakka nului pukkitsut nalunagu peqikkuma makisera nuisaannartussaasoq. Unnukkaluartorlu kiserliummeriarama aliikkusiarlunga pernaammik imerniartarfimmukaqaanga. Iseriallartunga qittattorsuanngoreersimasut. Nerrivinnguaq inoqanngitsoq takoriarakku ingikkama immiaaqqamik ataatsimik kalaallimut arnamut tjenerimut bestiilivunga. Sumiimmaakku aamma tamakku oqaatsit. Uffami oqaannaruma saqisumut arnamut pisiniarpunga. Tunniullugulu qaneruna oqalersoq: 4 kroner 50. Taamani niuertarfinni 2 kroner 25 øreqarmata mittatigisoralunga oqarfigigaluarpara. Taama akisutiginavianngillat. Oqaasera naalluanngikkigaluunniit qitittut tungaannut isigitigaluni oqarpoq tamaani taama akeqaramik. 5 kronit tunniussara 50 øremik utertuleriarlugu qimammanga immiaarassara imerusaaleriga qanga umiarsuaaqqami umiartoqatigisimasama ilaat arnannguamik aappaqarluni takkuteriataarpoq aperalungalu: Maanga ingissinnaavugut, soorunami akueraakka. Tassani takummaallutalu najorsillattaaleriaratta qiimmakkaluttuinnarpugut. Tukertariaq appimmassuk taanna aapparma ilagisanngua avalaakkakku taamak naleqaraluanngilaq. Qittaringaarami oqingaarami soorlu Qivioq. Paasillugulu qittarissunnguusoq uangassillungaasiit illuanik tukillaataa killormut kaaffaseraangatta kiisamimi nuanneqateqanngilaq. Qitittut amerlannginnatta. Aammami qittatitoqannguit tamakku tukertarissakkut inuusuit ilaasa nangiarisalerunaramikkik mitsimaarsuaq kisiat pinermit. Issiasorpassuit isiginnaarpaatigut massa ilaasa assatik pattaakkaat ingalluta uagut kaaffaseraangatta. Ileqqorsuut naasorlu aappannguara iperallaataa qummut pississinnarlunga allaakutsoorlunga tuttungalu ingallutik avaallakkaminnga. Aappannguara qutsavigeriarlugu ingikkaluaratta illarpalussuaq naamik kipiiminngilaq. Inuit qunguilallutik tunginnut isigimmata imertarfiga kiveriarlugu skåliitsiaannararaakka. Nipilersortulluunniimmi tunginnut qunguilassuinnaapput inuusunnersannguat assut illariartarluni. Tassa sumik pasitsanngilanga. Tulliani Walthi appimmassuk nerriveqatima arnannguaq aapparisani avalaakkaalu kisiffeerutereerama qallunaaq arnannguaq qunguilalluinnarmat misilillugu avalaakkumallerpara. Aalaniarluinnaqaaq, kaaffasertugullu ingallutik nilliukkamisigut. Ilavut illarnermik tunuakaaleriarmata kiisa tassa kisitta qitittuulerpugut. Taamaariarmat nipilersortut illaleriannguarlutik ileqqorsuut maannaannaq kipivaat. Illuisannguara issiavianut qaneriarlugu ingikkiartorama ingallutik avaallakkaminnga. Uanga tassa tallikka qulerisuinnaavakka nuannaarnermik. Illarpalussuaq nipaalliiminngitsoq ingittungalu taassuma umiartoqatigisama akinnit nipigisaartunnguamik qanoruna oqarfigileraanga: Kammalaat, nulutit kiluarsimapput. Taama oqartorlu saaminnik misileriallarikka aarimmi matertinniit saanni siissartunnut taamak kiloqaraluanngillat. Tassalu paasivara taanna illaatigalugulu avaallattaqattaaraat uanga isumaliorlunga qittarinnersuara pigaat. Tassalu kanngutseruttorama imikkakka qimaannarlugit taakku akilinnguakka assiaqutaliullugit aniartupallaannarpunga illarpalussuaq qimarratigalugu. Tamatumuuna talikka quleralugit aalatinngilluinnarlunga. Aniartoqatinnguakka iseqqilersut qutsavigeriarlugit anigama taarmat qangami qujanannguarsi. Kingumut qiviallaallungalu arpakasillarama inuit naapittaraluarlugit paasineqarunarnanga matora tikittukassaavara. Iserama matora parnaarlugulu qarlikasiikka peerlugit saattukujoortikkakkit ingerlaannarlunga innarpunga. Aqaguani aatsaat sulereerama skaavikassannut ilivakka kingornalu attoqqinnagit. Atagumi takussavatit. Taama oqarlunilu ikinngutip qarlini nittarpai matertaaniit siissartuanut kiluarnikut. Sikaaviup iluanut miloriuppai. Sutsiarinarpakka aamma allamillu oqarani. Ingikkami illariarpoq. Inullumi nangitileruni taama oqarlunilu illariaqqippoq. Ilami aa. Iliarsorsimaleruttorluta inuusuttukassanngorama angajorsuara nuliaqalerlunilu qitorniulermat illutta qaliatigut initaarpunga silakkut majuartarfilimmik. Sinittarfiginnangajappara soorunami angajorsuakkunni nerisarama. Ininnguakasiga najoruminarsarpara marmorimik qaalimmik nerriveeralerlunga, mahonimik siniffilerlunga, maavaarnersiorlugit natersualerlunga, telefonilerlunga, siilikiinnarnik oqoruserlunga. Ikinngut ata ilaartornagit tuaviorama anilerpunga. Taama oqaraluarlungalu qungujulavallaaqimmat illariartoorpunga. Ikinngut nangippoq. Oqaluttartorsuara båndoptagertalik højttalerikutsoorlugu Zoomimi makku aamma tamakku oqaatsit. Aanalu kimuunora qillalaaginnaq siniffimma eqqannguani. Sinittarfimma affarliani uffartarfiga imeq qissallaannarlugu kuutsiinnariaq tuuinnarlugu imaartartumik anartarfilerlunga suut tamaasa ajorsaatiginnguarnagit qerititsiviit nillataartitsiviit errorsissutit, errorsissut aallartikkaangakku uinequtikka ilupaqutikkalu kaavilersullu oqaluttartorsuarnik valsi nuannarisara appikkaangakku talikka siaarlugit arnannguaq illussara tigullaataa valsilinnguaruma. Ikinngut ila ilaartornagit taamaattoqanngilaq, asuli piinnaravit anilerpunga. Miserratiginagu illarusuummerlunga nikuikkama akinnit assakkut tigullunga ingitippaanga oqarluni: Oqaluttuara naaqqaalaarallarlara, anissaqqaarputit. Skål. Ajornaqimmammi ingippunga skåleerlugulu. Tassa uinequtikka ilupaqutikkalu errorsissutip iluani kaavilersullu. Ikinngut ila tamakkupinnagit, qaa oqaluasaat naapallanniaruk allanik ilaartornagu, taamani innaallagiaqanngilasi. Illariarluni pilerpaanga. Taannaqami oqarpoq: Ilumoorputit, oqarusertarnikassaga ilikkaannassavat, uanga inoqatikka pinnagit imminukassak ilaarutigisarama. Paasereerpakkit, qaa naapallanniaruk, aniniarpunga. Avaannguiumma aniniarit. Ilimaginngilluinnakkannik taama oqarnerata aniniarnerigaluara taamaatitippaa. Misigilerpunga kisimeeqatigalugu inuk imaannaanngilluinnartoq akuliuffiginngivillugu oqaluttuartitassaraluara, taamaattorli kipitittaqattaagara. Taama eqqarsarnerma silattuaqisippaanga. Oqaluttualeraluarpoq oqaluttuani alutornarsaarlugit quianartunik ilasarlugit. Paasivara maanna anigaluaruma ikinngut pakatsittussanngorlugu immaqa iluarsineqarsinnaanngitsumik. Taamaammat oqarfigaara: Oqaqqissanngilanga, oqaluasaarniarit, anissanngilanga. Uattulli tupaallatsigisorinarpoq. Sikaritsi ikippaa qiviariarlungalu oqarpoq: Ikinngut suliassarpassuatit orniinnarusukkukkit orninniakkit, ulloq alla oqaluasaakka nangikkumaarpakka. Oqaluasaassakka illit suliassannit pingaarnerunngillat. Suliassat inerumaarput, oqareerpunga anissanngilanga, oqaluasaarniarit. Ajunngilarmi illit nammineq. Taama oqarlunilu ingilluartitaarpoq, sikaritsinilu milluariarlugu pilerpoq: Tassa taamani inuusuttukassanngorlunga qaliani ineqalerama angajorsuakkut eqeersinnissaat eqqarsaatiginagu aammami nipaarsaartartukassaagama qitittunukartalerpunga, qitikkuma, qitikkuma angerlartaraanga kisikassamma sunami ajortussaq. Ilaanniaasiit katersortarfimmi qitikutsoorsinnarluta. Taamani 17-inik ukioqarlunga eqqaamavara: Inuusuttualuulluta ingerlaqatigiikkatta, avissaaleratta sinilluaqqoriarluta uanga illutta tungaanut sanguvunga, taamani sila nuialluni taartorujussuusoq. Tummeqqat pallikkiartulerlugit qissiisaqalerpunga soorlumi ataani inuk nikorfasoq. Uneriarlunga taakunga aperaara: Kiuit? Aalariarsorinarpoq kisianni akinngilaq. Tassa ersiummerpunga. Taamanimiaasiit aamma inuit qivittorsiorniakujuttartut. Apereqqippara: Kiuit? Aamma akinngilaq aalariaraniluunniit. Ilakka sinilluaqqullugit avissaarsimasakka arpaannaq malippakka angumerinngitsoorlugilli. Taavali qujanartumik sakkakkut illuat qaamariarmat ernerata qiteqatigisimasatta Suulup mappiukkaanga pilerpara: Inussuaq tummeqqatta ataaniittoq ersigilerakku inussiorpunga. Ilagissavakkit, Suulu taama oqarniariartorlu angutaa oqarpallaratarpoq: Utaqqilaarsinga ilagissavassi. Nalunanngilaq atuarluniaasiit suli innarsimanngitsoq atuarumatuujugamimi. Pingasuulluta illutta tungaanut aallaannaqaagut inussiassatsinnik qiniitigaluta, kisianni inoqarsorinanngilaq. Illorput nuigatsigu taarmut isiginiarsaraluta takulerparput tassarsuarmiuna suli nikissimanngitsoq. Qangami qujanannguarsi, pingasuugatta qimaariarfissai tamaasa asserlugit ornikkatsigu tigunngitsoortussaannginnatsigu. Allanaqutaali unaavoq ataatungaa aalariartarsorinarami soorlulu niaqua nikissanani. Tassa arriitsunnguamik ornikkatsigu aarimmi qimaariarfissaanik assiinnaqaarput, uagut Suulullu unitseriarluta utoqqartatta sakkaap ornilermagu ingalluta pissangaleratta, sakkoqanngippammi annaasussaajunnaaratsigu. Sakkaap tikilivillugulu tungitsinnut saariarluni qanoruna oqalersoq: Inuunngitsorsuaruna, tassalu illariarpallalluni.